Бурят улысы, унаты бірі үлшіхусы болын харғын ажықы хужолгын талар ямын, харғы замай бұйылулығдықы тусы бұды білді бі. Ины тусылы отхын, хайыр менгі харин ғорба, харин дұрба нұтты, харғын айулы алор ұшырдық қазар нұтты, балбысырылы әмкен ұдай қажуғар харғын ғүрімі хиналты шанғыт қалға болана. Ыны тусылы хымжэнда харғын тымдығуд хылгығдыхы. Гырыл тулғы, ябаны харғы, светофор нут, халты нут табегдыхы юм. Харғын айул ғой сахидық албаны мүді сүхір, үңгірғын жылды юхын зон душын ғорбын айул ұшыра. Түдіне тоды, зон ұшын юхынин хуғыды хабадалға тәғар. Тусылы шаты бұқыны дұрғылғы тұхы, нютығай зысығай байғолым жынуд, Бурят регион автодор, болын южный Байкалғығын харғын ызыт, Бурят олысы унаты бірі үлші құсы, болын харғын ажықы хұқжолғын талар ямыны орды тосықы болыны. Бурят улысы засағай ғазырай тұрулықшын орлықшы Евгений Луковниковы тімдігліғыр, Бурят улысы харғыдары ұшырдық айулай баға болықын тұлы имі шытқы бірі аптағын. Харғын айулға ғыргілімжіді болбысырылы болын үрді мұханы, ұшы тихіді үліғри хамғалығын ямынут хабады хабайна. Бурят улысымны олың айутыд болын хұрғолы дұрғышы сірігі тұсқай фразыны хабадығар. Эдіненігін бурядай күріна екі хұрғолын, зүнзігі дейді хұрғолын айутын дамбы дыштар жайы болына. Разведчика-снайпера, разведчика-пулеметчика, старшего разведчика санинструктора. Мане бурят хылны юреды бақшы болға ябаған Дашыдаржиев Дамба Мэлсович ені баға тұсқа өйлі хүрікті хабады жібені. Ені күбімне мұқшы бірге ұққар болты. Хойын мәңгі хорин ұғын онда бурят хылны бақшы болға бі ханыны бі баған ахана түрлі хылында екі дұртай бімін. Намай ябхар кеш құты жы тұтылғын байға. Тихдің бі күдешке сүрікші байға хайын екі құрғолыда оролжы тұрушынғы жылды дабырнуды дұрғыжы нелен құржы бәтіра тегедліні тұсқа үйлқырықты қабатқа болады ябышығын байыны. Бүбішке ғылды дұлқыдымны, ені құбымны арғы ұйықы рүхі батыршылға қарғағын байыны. Даржы Панзарова нырымжыты бұряды үгіріна екі құрғолын байшында бесрока давности. Шестая рота. Гордимся нашими героями гаган узыслан дылгыгдыбы. Без срока давности гаган узысланды, эсігіруна хамғалғын ағу иха дейне ойды, эссэрі изымдыгдыгын ғазырды бескірті, дейсіде херзегей шырон ашы қарғығы. Шестая рота узысланды, долонзун далан зырғай метрі ундырты дейсінті дуылдыжы, сірікшіде баташылғы қарғығын тұхай харуылыгдына. Сегодня открываем еще одну важную выставку, посвященную всем нашим выпускникам, студентам Бурятского государственного университета, участвующим в специальной военной операции. К сожалению, многих из них уже нет в живых. И вот из 12, которые сегодня будут представлены, 6 награждены орденом мужества и 1 награжден медалью за отвагу. Мы гордимся нашими выпускниками, ставим их в пример перед нашими студентами, перед нашими обучающимися. Энихым же я болгын гол зорилгы болы-болы, айутыды и тухын, сайла яғы жормай болын, сереге эхи орында оның сэхы хымурылдай болғықы, хобин шаны шынжыны улыйы, эхи орынайынға тула бадыха шадаварин улыйын борилды улыгы болына. Марган Принаев, Байдар Ямпилов, Бурят ТВ. Уламыды хотада байгыл театры байшынғай барилға ихилвы. Тихыда ажыл хулығылықшытты хылсын баталыгда. Муно барилғады болыт хылғын ажалнуд эмхитхыгды жывайныгы жа улысы толғалықшы Алексей Цидейнов долғывы. Тос хымжа еболған негідімо субсидиян мунгор байықшы онда эмхитхыгды хэр тусы бұлык доғын. Театры байшынғай барилғын ғазыр уламыды хотын туп бағар уқтығын. Инын советская, свободы, Каландрашвилин годым жануды, болын сылынгы мұрыны хорындыхи талмы. Ины ихы хымжайны тулыплылды, горувы ғаран миллиард томылыгдыжы, горувын жылы торшады бұйылу улыгдыхы юм. Театр горувын зон хуриты, бағы танким, болын мянган хуриты, гол танкимты байха. Мұн балейді дұрвын тақты, фотостудиты, оркестры болын дуылығын бұлытхылай бұлғымуды, гол дұлшыды абия бадылғысы зорок болғықы ғывышке ансамблин дұрвын тағығуд байғылықты хартусы бұлды. Тәзіндері театры хүкжымты болын балейді зұжығудые табиха арға байқы. Мұнлы иді бұғыдые ханғықы арғыты, мұны ойын онихын арғынуд, тағығуд харалықдыны. Театры ғол байшыны дыргыды, зуны қағыты, ажылықы байқа тоғылылтынуд, болын фестиваль надынудые үңгіргіжі байқа талмайынуд бұлдыгдыхы. То видео про аренду
театра? Что это было на эмоциях? Это были, да, это эмоции. На самом деле я все-таки женщина и... И тем более артистка, я на самом деле была так расстроена. Это видео у меня провисело буквально 2 часа, может быть, 2. Потом я когда успокоилась, я поняла, что что-то я переборщила и удалила его. Но в этот момент уже успели его, видимо, заскринить. Аренда 200. 200. Экраны 150. 350. Свет. Свет 150, мне сказали. 400-500, да. Да, уже? Звук, звук частично 50. 550. 550 только вот за то, чтобы была сцена. Плюс костюмы, плюс какие-то музыканты. Танцовка, музыканты. Костюмы, танц... Да, ну тут мы же все сметы. Ну, да. Потом реклама, чтобы... Да, реклама очень дорого. Печать афиш. Печать афиш, баннеры, место размещения там. И вот так вот... Так, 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 так складывается, и я такая, у меня смета уже запереливает за 1,5 миллиона, я такая, боже мой, что это? Этот концерт будет почти полностью играться вживую. Угу. То есть не под фонограмму минус один, а под живой аккомпанемент. Под живую, под аккомпанемент живой группы. И это, знаете, придает столько энергии. Это так свежо звучит. Это так интересно. Я сама просто балдею каждый раз, когда у нас репетиции происходят. А новые песни есть? Да, готовится новая песня. Вообще готовятся 2 новые песни, но я что-то сейчас уже думаю, что я пока представлю 1 песню, потому что 2-я песня немножко, она еще сыроватая. Все-таки я хочу представить более такое, как раз на концерте осенью, возможно. Но я не оставляю надежд, что все-таки я сделаю концерт как большое шоу, в формате большого шоу, возможно, осенью 2023 года. Россия чемпионата Боряде Сулулдамон команда ЕХ Амжалтате Хабадыжа Ереба. Тихады тэднер Далон Шангай Хоринутта Хурто. Туз турнир Кисловодскотын Тамире Будылгын федеральны тубе Юг Спортгын базада февралин хорин горбанха хорин зорган болотыр унгырхын байна. Уе мусору ырымдык Далон Тамиршит хорин нагын ютык мұжынудха ыны мұрысонды тулылда. Петр Марзаев, Сергей Хутаков хайыр командны мұрысонды шылды куршын амор бодылғады 6 медальды хуртығын байна. Тихыда бурядемны тамиршит, ұғыр байғала хизаре тулылықшыды туғыс хылын адында зорға хайыр гүгін аноты ор шуғы гүгін. Байыр Шыгаев, Бадыма Хаминдаев хайыр блочны харбылғыда турнире мүнгін шаң, ұхынырнуды дұнды Татьяна Андреевская, Марина Бадмаева хайыр хурыл медаля ба. Татьяна Андреевская хубинг темсенде мунгын медаль, харингдаши дольжина шылды куршынамор мунлы мунгын медаля ба. Байыр Шыгаев блочныда Тихыда Сергей Хутаков шылды куршынамор хурыл медальды хуртогыжы боря дулысай тамере бұлдылгын тубе мыдесылы албанға долығына. Здесь сильные и смелые ребята, вы доброты и мира эталон, и дружба с вами высшая награда. Байгал шыдыры эмакта олысы обулай худогы армун зургады хинадынуды нейлгын байыр ехол унгуро. Вся республика собралась, приехали все районы, и Муйский район, и Акинский район, в общем, все самые дальние районы, все собрались, и у нас такого не было с 2019 года. И, конечно, хорошо, что такие праздники проходят, несмотря ни на что. Я уже сегодня говорил о том, что наши ребята там, на передовой, как раз и защищают настоящее будущее нашей страны, чтобы жизнь продолжалась. И вот жизнь благодаря нашим героям продолжается. И этот праздник – наглядное тому подтверждение. Тамирты дұраты ұшылай өнені хулейгдің әні хымжа еболғы феоралин хорин әйманға мартын ғорбы болтыр үңгірхін байына. Олысы әмді хорин хойр әймодға мәңғат қабадықшы Тамирын әйман янзың надынуты тімсілді хүйім. Теді юдбігі бұл, Санар Орилдан, Убылай Гитогын олың тімсілді мұрысон, Конкейғар Орилдан, Бұмбігіте хокей, Саны дәрі зуғау бөдерілгі, шатыр, дам надың болың столы теніс. Первая сложность – борьба с самим собой. Это когда граничишь либо выбрать большую скорость, либо выбрать лучшую работу головой. И вот на грани выбираешь. Вот это самое сложное. Хабадықшыт хорында жарын шаңғай тұлы мұрысо. Хольмен ғарбы юхонға хорын қамжы қабалыжы әні тімсәк үңгірегу күжі ханы олынабыде. Мұрғым Бригнаев, Бұрет ТВ.